Lalo daw kami ni Jimel. Sinong matalo? Talagay dito yung ano? Ulo. Ulo. Papa. For entertainment only. Huwag kami ibabash. Bato, pick. Bato, pick. Ayun na. Talo, gan. Talo ako. Papa. Sige. Bato, pick. Talo nga! Tignan mo dun, tignan mo dun. Talo. Bato, bato. Talo ka ulit. Kaldo yun lang. Nasa mukha mo, hindi ko makita. Hindi ko makita yun. Hindi ka nakatingin sa akin eh. Oh. Mata ko. Oh. Bato, pick. Bato, pick. Yeah. Uy! Tinatanggalan niya pa eh. Yan. Talo kami. Oh. Papa. Bato, pick. Bato, pick. Talo ako. Wala ba? Sinong talo? Talo. Oh, bato, pick. Bato, pick. Wala na oh. Ah? Oh, lalagyan natin. Shout out Johnson & Johnson. Baka naman. Mamaya wala na akong gagamit. Bibili naman ulit. May ilaw yun, mama. Ilawan ka. Bato, pick. talo ka. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Ah, talo ka. Oh no. Oh no. Ne. Oh, bato. Bato, pick. Talo ka. Lusa mo ko. Hello. Bato, pick. Bato, pick. Edos, yan naman naman. Okay na? Okay na, wala na eh. Ah, sino winner? Ikaw! Winner! Yay! Tingin dito. Smile ka daw, dali. Pa, Talo, panalo si pa. Jimel. 1, 2, 3. Okay.